Richard Tokbi ke pupu ke. Duarbagori dam dingai dang ne. Mo election ahutlo pute dampo, hopta isi aphrang poisa ron damlo pute election kami ke hai. Non, konane, komane keso ke-un-e along pachenglok, ningkan kangthim kangthim, alangli kerap kepajir ke lake lakha damsi un-e, alangliphan ko-anlo alangli ahem le damnon, ba phone pen le call chotnon, alangliphan api-e atum aphan le than chot tame, alangli ke na pupe, labang ke neli mek hini pen tame neli thekdunlong, ardudunlong, lapen akerap thekdunlongver apotsi alangliphan neli akiro kepidam. Congress atum kaningje do, lata neli arjulonglo, je mo election ahut lote, EM Richard ke tangka ron nampo, la tangka le kepi lote kehailo pu. Lake tangka keron pu ke nelitum thek masi theklonglelang. Lake arju ta arjudunlongle. Alanglitum lake aning kematha pen kaningje tap lake, alanglitum inini kaningje thap labang ke. Mane lapu ningjejelo pulote thang pen ta ningje mo avelo pulote rat atum ke, itum arat atum ke nangkroidundelo pu kachematha si lahai nangkaningjedun thap. Congress atum si development keklem, BJP atum klemkle. BJP atum ke matro Adani Ambani chot. Itum kepi tekang asang jitu hala anta 35 kg inut pen kelong ta non ke 5 kg anta chibhong. Alangli lason alam abang ningjeje nangji. Dolamara arlok along ke a-develop masi vanve. Richard Tokbi, pini EM Richard Tokbi, alangliphan akoi kepipon tap, kejongpon tap pen development vanve pu abang ke kosonlo. Alangli Dolamara arlok aphan ke Richard Tokbi development kevan abang ke Jhapijuri along Jamili Athon statue isi lo, lapen ladak Dolamara market along amat ladak Thok Nokbe statue isi lo. Lahenlo, la duita vet. Pini arni ta development kevan ke. Lason EM ke bate la EM Richard sir aphan akoi kepi ke kosonlo. Nelitum ta thekdunlo, nelitum ni Dolamara arlok along. Pini Subhash Chandra Bose High School, pini nangpatangpi-etlo, pini nangkhuli-etlo. Lapen dothulang KGBV school, alangli nangpatangpi-etlo, non ladak ta lo charli atum do, dak ta penang an hostel kedodunlong atum dolo, charlidunlong atum dolo. Lapen Bagan along, alanglitum vansi, ladak tame non ilitum asomar dodunlonglo, chotoidunlonglo. Kadokave ta ahubidha ke nelitum ko-anlo ante. Lake nelitum angbong komane chotoidun thekthedet, konane pine pu abang ke lake nelitum a-uporlo, lake nelitum adailo. Nelitum ta ahubidha ke nelitum kelonglo ke ante. To aphrangsi pherangke abichung atum aphan akero pilo, nelitum Duarbagori BJP Mandal Committee anparta BJP ke abang ke pen. Pini jasemet abang ke lamvoi kepi aphan nelitum chesiklo. Patumi apor abarim EM Ingti Sangho non kikhibom man kedo EM Sir Richard Tokbi aphan ahok alam karbok aputhak anparta BJP keklem kedam chokche, BJP asorkar atum Duarbagori along thangnat development ta vanve pu aputhak. Lasi aphrangsi abang ke lahelo patumi apor abarim EM Ingti Sangho kaningje, ilitum EM sir aphan karbok alamthe, Richard Tokbi ke Duarbagori damdedet achok. Mo apor ahut mate hopta isi aphrang dam pen tangka le rondamlo pute election kehailo pusi alangli karbokpon. Lasi labangso alam ke ahok he alam, lapen laso alam abang ke alangli sitame ningjejedet te pusi nelitum ahin pen jongpon. Pi apot ma pulo lipung te, ilitum non kikhibom EM Sir Richard Tokbi alangli Duarbagori arat aphan jopadak alangli kanghon kangjinso mate karjap keso ke-un-e pen chenglo. Komane case dokok, haihui lo kacharapon pen chenglo. Komane student atum admission, form fill up akesung pen chenglo. Komane adam asar kangthur pen chenglo. Kithi kejang, keso ke-un-e, heme jangre. Komane hem kacheselokji aphan pen chenglo, pirthe alangli ajakong do-an pen ilitum kacherap theklong. Lapen labangso alam lake lam jongjong kali, Duarbagori arat sitame chini. Apotsi alangli atumi apor karbokpon alam lake ahok hepin alam thangjanglo, lapen EM Sir Richard Tokbi sitame lapuson alam kaningjepon ave, lake Duarbagori arat ta chini, nelitum kaningjepo alam kali. Lasi kevangjilang apor lapuson alam alangli ningjejedet ni pusi choningri ponlo, athe Duarbagori along non kikhibom ningkan 10 arta plengpo alangli vanglo pu pen Duarbagori angkang along rat aphan kanghon kangjinso pini pachingbari ilitum theklong. Labang ke ilitum ta chedon thekthe, alangli atumi apor Ingti Sangho kaningje, lapen apar sitame BJP keklem chokche pu alam. Lasi BJP chok chokche abang ke alangli si chinilo, pi apot ma pulote 2017, kedamtang 2017 aningkan alangli BJP party pen Ticket chevansi MAC ladak chepatedun veklo. Alangli remdet pen aphi BJP chokche pu kipu abang ke alangli amethang ta chematha nangji pu abang. Athe 2017 aningkan alangli BJP pen ticket chevansi Duarbagori along alangli chepatedun vek. Alangli remdet pute labang chinidetlo sitame BJP mesen pusi alangli vanlo, lasi halaso atengsi pini Duarbagori arat BJP along dothiplo. Adunthu alam abang ke BJP asorkar pen Duarbagori angkang constituency along thangnat a-development van thekthe lapen delong isi ta van thekthe pusi pu. Lasi development kevan ante pini ilitum jopa dam le tok sitame ilitum aphai lakha un-e pi apot ma pulo lipung te, ilitum mek hini no hini thekdaklo. Duarbagori constituency along penang an bang throk MAC MDC nangkitanglo, laso angbong pen ilitum kedamtang apor sitame Duarbagori arat akar-i nai atovar, ilitum ke Duarbagori arat ke emoi arbung are pilo pusi chelakha ponlo, labangso CPDM ticket atovar. Sitame pini arni BJP asorkar anparta ilitum EM Richard Tokbi soyong arjap thip pen kabor-i pen ajoksi labangso CPDM ticket atovar Assam Mala 3 scheme pen pini keklem pangcheng ponsi ha Kahorapla plot an alangli keklem epachun ponji aphan bor-i pon bomlo lapen penang an non sitame keklem chun ponlo. Lahai ke development kalima. Lapen first tame bridge ihum ta vanve pusi alangli pu ponlo. Lasi bridge ke non sitame with evidence and proof pen itum paklang un lapen non le komane jongsi haladak dam humri dam sitame chok. Kekadong kaparlo Rongsangti along non RCC bridge selam bomlo, tangpo dokdok lo. Lapen adunthu Rongteke kedam atovar Ingti Ingleng arong Lele ako Rongsalai aroi along haladak sitame RCC bridge selam bomlo, lake rat ta chini lapen ilitum ahokpet thekdak alam lapen isi akenangsot nai a bridge alangli do-un tin sitame pichun dekang thekthedetlo, sita non EM pachun dekanglo lapen keklem sitame pangchun pachun pon alo ladak. Deithor angkang Ronglangsek, haladak Ronglangsek adelong pusi amen ir Deithor aroi alongsi dolo ladak. Labangso adolong atumi tumi dik pen keklem pangcheng ponsi non ladak sitame keklem pangcheng ponlo. Te lahai ke bridge kalilang ma. Lasi alangli Duarbagori arat aphan pamanghu pen methang rat chari ale kacho-enji aphan abang ke klemkledet nangji pusi pu pon ingtung, athe non Duarbagori arat sitame ilitum kethek kabor-idunji aphan munthi tanglo lapen bor-i tanglo. Laso alongsi do apotsi lapuson alam ahok hi alam kapaklang ke Duarbagori arat ta chedon thekthe pusi nelitum ahin penta jong ponlo. Lapen apar sitame kita isinat sitame kerapdunde pu theklongle, alangli keso keme pen chenglok case mamla. Duarbagori arat tame komane inut, komane inut case kechupho do, prekjek prekjek a case lahai along an sitame EM sir karjapdun abang. La-anchot kalisi pini alangliphan jongsi komane kaprek kaprek arat chari asong along kekroidun tu. Like example, APHLC tahai, Congress tahai, ha kaprek kaprek tahai sitame kesung kephuret pen kerap jang namlo pute pini arni keplak keplek alangli ave. Alangli dhorom party plakple, monit community angbong sitame nang akik nang kelok pu plakple abangphu aphansi atumi apor abangke EM abarim Ingti Sangho kehai abangke amethang rat chari asong ale kachenji aphan, EM Richard Tokbi aphan ahok hi alam karbok abangke nelitum ahin pen chedondun thekthe lapen ahok hi alam kaningje labangke chokchepiklo pusi jong ponlo. Lasi Duarbagori arat manghu nangne, lapen Duarbagori arat kaike apor sitame non kikhi bom, akhai Richard Tokbi alongsi do, kevangjilang apor sitame nelitum kemesenji aphan, Duarbagori arat sitame nelitum kapapi hup a constituency tame kepaprang pon thekji aphan alangli nangkabor-i pi pon alongsi ilitum arjapdun thipji lapen arjapdun thip nangji. Lapen first tame non election nangle pudokdok apor ke monit atum kaprek kaprek nangcheparjanji. Lapu-an ningkan arjon arjon ke kerapdunji aphan matha thedet tahai. Kerapdunji aphan jakong chipibedet tahai, kerapdunji aphan apor chipibedet tahai sitame election nangle pudokdoklo pute monit atum kaprek kaprek nangcheparjanji, amethang rat chari ale kache-enji aphan. La ningkan arjon ke alang koma, hedi, koma. Kereng dak kali, kithi dak kali, pu lapuson dojoi tahai sitame, mo election nangle pudokdoklo pulo lipung te, kacheparjan prekpikpik. Halatum abangsi, lapu keheno, lapu kechokche, hala keheno pu lapuson kejong atum dopik lasi, halahai atum aphan ilitum kachere akenangsot, jasemet Duarbagori arat atum, ilitum aphan komatsi ahokpet atovar nangkejaji ma, komatsi nangkejapon thekji ma, komatsi nangkejapon bom ma, halabang ilitum ining do apotsi, halabangsi ilitum ning kachibi akenangsot, lapen lapuson abangphu atum aphan abangke ilitum kachethe dotik abangke ilitum alangliphan cherapdun bom nangji pusi neli pachini ponlo lapen non ilitum chini BJP development van thekthedet chokche pu. Kosonsi alangli kaningje ne labang munthi dam un-edetlo. Non Karbi Anglong